Anis ar an líne tá orlan ní Óráin an tificeach Forbartha Óige ón eagraíocht Óg-Ghluaiseacht Feachtas. Tá orla fáilte go dtí an clár? Gur míle maith agat darin agus gur míle maith agat up an deis thuirtum leat aniu tá an sásta. Okay, orla sé seo aniu mór thríú agaibh le eagraíocht le roinnt blianta nuas in fit is a cúlgdéag an nóir dhearnach leabhar leis an manasteoir Lotrail Corrigín. Tá is a gom ghfuil deanáíocht a gcuibh san eagraíocht inis. Solar in sin tú dom faoin deanáíocht tá gcuibh a hOrlaith. Ar bhris leat ar dús acabhar a thabhairt star néistóirí dóibh siúd gan ólas faoi céithíd Feachtas an obair dhéanann sibh agus faoin Forbartha atá tar éis teacht ar an eagraíocht le thar na mblianta? Darren, so is Óg-Ghluaiseacht Gaeilge Feachtas agus eagraíonn muid club na Óige trá na gceist náisiúnta agus campa saoire tríbhean na Gaeilge. Suppose tá neart Forbart déanta a gcuin Feachtas, tá sé club na Óige a gcuin timpeall Baile Óg-Ghluaiseacht. Agus mar tá lúte a gom a bhín campa saoire arsúla gcuin agus tá antá ar an go bhfuil coiste ceannas ionintach a gcuin agus darnóid ní féidir le dearmadíana ar na ceannairí Jonacha a bhíons ar fháil inis linn chuig lá in na seachtainna agus bíon siad a gcónaí díoseach linn agus tá antálinn. Tá is as a fógart gur bhunaigh mit club nua inné a réir. Bhí an club Óige Feachtas Baile Lotrail go fiúil ar lína a réir. Agus bhí slú bra a gcuin le fuinneamh ionintach ón isgrúpa, so bhí siad 2 bliain d'aois agus bhí Gaeilge ionintach acu agus bhain siad anna teitneamh as an oíche a réir, so bhí sin ionintach. Tá muid cóbuíocht an Rain Lani agus gnóthaí Óige First na Gaeilge City of Dublin Youth Services Board agus Board Lacris agus Luna Huggins Oireacht doing chun na clubna seo a rachtáil gach blian agus tá muid cóbuíocht dóibh siúd. Agus tású go maiid an club nua go fisiciúla a gcuin go lua ach sin ag brath ar chóirle an rialtas dar nói. Ach tá muid ag snú go mór leis, so ba sin siúil ag bubal Baile Lotrail nóir atá gachrod I gceart ríist. Sigur híntaach tá sé cluban a gcuibh scriban am leint caint le rétar roinnt blianta héna is capan nach raibhach trí cluban a gcuibh. An féidir a luí na háite ina bhfuil na cluban seo atá gcuibh? Tá club Óige a gcuin in Baile Mona, tá club a gcuin I Dowlacht, tá club a gcuin in Baile Brigeen agus club nua I Baile Lotrail, so sin na náit na bhfuil siad. Agus tá bíon club Óig don is óg ó Jeco dí sin daltí bunscoile is se iad na ball. Agus an sin bíon grúpa ní sinna sin daltí tríú levéil. Daltí dar level, go leis scéal. Oh, so tá sé clubanna a gcuibh ach tá siad lonathe a ceithre áiteanna, so tá cúpla clubanna a gcuibh a cúpla áiteanna, ná? Sin go dtíach sin é. Agus tá gaiirí go hanahhaith faoi láthir táid marall ar na srínta táid go fiúil inis agus bíon muid anna gan óthach lenin na seachtainna bíon gach tróna bíon club arsúla gcuin. Agus bíon neart imachtaí agsúla a gcuid arsúla gcuin bíon cógracht ealaíon sport, Cairling ceol, Raidió, tógra ahrú Eadrad agus glór eile. Agus le déine an sin bhí gradam gasce a gcuin comá. Agus bhí brunne gradam gácréimhúir for Jordan ón na clubna gácréimh uva agus bun airgid comá. So bhí ciúra bra a gcuin le déine agus darnóid bhí scar sosiálta I bhaim. Agus bhí campar saoire arsúla gcuin a nuirí comá agus bhí sin anó, bhí sin go fiúil inis. Agus tá muid bantan soltas. Okay, agus céá dúlánach is tá na srínta COVID ar bhór chuid éibre?
Yeah, well, smiling go bhfuil sé Jackar ag an tús is dói bhí mar just ag fáilm chuna Zoom I úsáid agus ar eile, agus chun na daoine óga a bhaile chuig na clubanna. Ach, téann tú I dahí, tá sé cosúil le héan rud nóir téann tú I dahí ar rud bíonn sé éasca, so cé go raibh na sríonta, like, bhí tionchar ar an obair dhéanamid, ach bhí támadán sás go bhfuil mid fósan an obair fósaí dhéana, thar Zoom. So tá sínta. Okay, Louis tú tionscail amháin sin, an bhfuil éon tionscail áirithe eile dhéanaan sibh leis an daoine óga ar bhhaile aon sin dún faoi? Yeah, cínte. So tá me ghlach na daoine óga páirte go mórtas te féile bhí ar siúil na seachtainna seo. Agus bhí an tech space ag riach mórtas agus fair play dóibh rinne siad glór ceardlinn leis na daoine óga ar chunas códú dhéanamh ar microbits so sin riomhar brog agus fan na daoine óga an tatnabas. Agus scoop beag a gom gait a darin bhí ball ó Club Óige Feachtas Tara de Brent bio ar YouTube iniu agus fuair antas speisialta dá tógra alien digitach agus táid cóbrúdú lastí agus so bhí se anha agus an táid déine tógra ar aithrearáide bhí láthair agus bhí ceardlann ag na daoine óga le cuimhe ní cehall faoin timplacht agus aithrearáide agus tá na daoine óga inis ag tuairt bhí tionscadamh a chuirsála. So tá glóir siúla goin bhí láthair. Louis tú forras a Gaeilge ag tús na haglah, an bhfuil cean go le Gaeilge go bh léon hagirtí agus grúpaí Gaeilge eile? Cínte, tá ar nófig lonathe I dabhlacht agus tá an Gaeilge láidir sa cheantar sin tá cuaiste géal phobal tabhlacht an agus is cuaiste dónach se agus tá ionad cultúrtha acu I dabhlacht ar an sráid mór an sin. So tá anna ceangailt a gcuin le siúd agus dar nói tá ceangail láidir a gcuin leis na scoileanna is sná háitna bhfuil na cluban an lonathe. Comá tá ceangail a gcuin leis na hOg-Eagraíocht Gaeilge eile sin splóder ógras agus cuman na bhíon agus bíon freslín na daoine óga ar scléit na Óige gach bliain sin mar cuite oireachtas na saona agus so bíon turas acu gach bliain so bíon muid a cóhaibbrú agus caint le chéile minic. Alright, na rinne mé aglah le Lotrail fit a cúgdaigh bhfuil mé leihí san ifig a bhí goibh láir na Cairach agus Louis tú an sin gcuisibh lonathe a dabhlacht inis an bhuail sibh sásta leis an ifig agus na hacfaní atá goibh a dabhlacht? So tá an sin le gábhlíonn anús agus mar dúirt mé tá pobl láidir Gaeilge a dabhlacht agus bíon tá an hifig atá an ofig go hálinn ar fad agus tá an cafe éon scéal an sin chumá hí staire agus molhin go háir cuairt a thuirt an gafe álinn sin tá si go hálinn agus tá na háisne den sco an sin agus tá siopa álinn acu chumá sa cafe agus bíon gandí agus golóir rudí jaasa an agus bhí láthair tá si ghlacha le ordú agus is féidir leis na héistóí más mathló ordú chuirteach tá rifos is sé an rifos ná aon scéal cafe ag gmail.com. Ní raibh mé is ónid sin go fá agus tá Gaelchláiste dabhlacht le Gaelchláiste de Héalach an bhfuil spéis sa Gaeilge ag mór an den a scolarí an Gaelchláiste I bhór glob ála? Cínte tá bíon so fórmhórdas na ball freslíonn siad ar choláiste na mar choláiste na tulcán agus choláiste híide agus na bunscoileanna comá
Scoil Santa na Dálach an sin comá agus ní hamháin go mbeadh na daltaigh freastal ar an gclub ach bíonn cuidas na ceannairí is múntóir iad na Gaeilge choláistí sin so tá an tálinn go bhfuil an méid sin tacaíochta a gcuin leis an bubal mór timpeall airinn. Okay, just chun caint faoi cúpla club an eile tá club gaibh Baile ringí nach bhfuil? Oh, cínte, yeah. Agus tá brona an gcóir. Oh no, I just feel me kind of raw go bhfuil the Ryan Spainting news tigam go bhfuil Gaelclash sin freisin nach bhfuil? Oh, yeah, tá cláiste glóir na mara an sin in Baile brigín. Agus, yeah, freistlín tá bí an club arsúla gcuin an club níos sinne arsúla gcuin ar an déirdín. Agus freistlín na dátaí ó chláiste na mara ar an gclub sin agus yeah, tá an tálinn agus comála sin bíon na daltaí ón Gaelscoil Baile brigín ag freastal ar an gclub comá. Yes, so tá anna ceangail sa gcuin leis na Gael Baile brigín agus tá an tálinn. Agus luí tú go bhfuil club gaibh Baile múna freisin. Bhfuil go cara an scéal níorthaile mé féad a cúpla bhbliain nuas bhí Feachtas an chun Gaelcláiste a bhuniú Baile múna ón éon áras a go faoi seo? Yeah, well, le bheith fearnach níl mór an le rá a gom níl ar an ábhar sin a daran. Tá mis just héis tosnú ag obair níor héis cúpla mí is ag obair le Feachtas. Okay, orla chun teachta dro dhearan agna bhar bhhail leat beagání intin dom faoin obair agus faoin na plán eile tá gaibh eagraíocht don todhchaí? Yeah, cínte, so mar lumid táid fear an óthach leis an tógra ahrú ar áide agus bain na daine óga ag tuairspaí sin. Agus comála sin bíon muid ag déanamh rudís an phobal an snáit na bhfuil na clubanna agus bíon téimmuid ag glanne na parcanna an sin agus bíon muid a cóibrú le Dodder Valley leisure mugs agus tidy towns in Baile brigín comá. So leúnach dé nóir tá gacrad arás ba mid ag tuairt faoi sin. No, just gur míle maith got darn sucht labhairt lom inniu táid cófuirbuíocht dis agus smát le aontas na héistóirí Feanghálaí ina lom maidir leis na clubna nóin don over tá arsúla gcuin is féidir lo riomhfosta cheola thugam ag orla ag feachtas.caí so sin ORLAITH ag feachtas.caí.